Iyo, Yana. Iyo, Yana. Jan lamo-lamo pulang nak, mamak ka rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Banyak tibo. Lah lamo Mamak ni. Alun sabanta lo baru. Duduaklah Mamak tu, bialah nak ambiak nasi. Duduak sajolah dulu, ado yang ka ambo sampaian. Ado apo, Tuan? Ambo alah batamu jo Angku Datuak Parpatiah 2 ari nan lapeh. Baliau lah mananyoan si Liana. Nan ambo caliak-caliak, alah patuik pulo si Mazar pulang kamari. Apo maksud Mamak, ndak mangarati Liana doh. Si Liana ko alah gadih, Mak. Alah patuik pulo kito baminantu. Ndak ado yang manghalangi parjodohannyo jo si Mazar itu doh. Ambo tasarah di Tuan sajo, nan ma nan ka elok. Maaf, Mak. Untuak kini Liana alun siap lai doh, Mak. Kalau di kami alah siap, kau harus siap pulo, Liana. Ambo manyampaian itu sajo, Mar. Ambo rundiangan jo Datuak Parpatiah dulu. Lah, ambo ka pulang lah, yo. Ndak ka makan di siko Tuan dulu? Ah, bisuak-bisuak lah, Mar. Di Koto Baru se lah ambo makan. Urang ado kaba lo kini di Koto Baru. Lah, ambo baliak dulu, Mar. Iyo, Tuan. Ha, Pak Rang dah asia. Tu macam mana? Iyolah, awak nak masuk anu. Ah, manang tari sudah deh. Eh, alah. Iyo, iyo. Sia urang yang barani bawa den lai? Tunggu, anduang ni. Ado yang barani. Anduang den dalam ampek propinsi dah manang main ko den. Nah, anduang je anduang den. Eh, dah. Ni aduak lah batu lalu. Ni dah main. Aduak lah. Lah, lah, dia nak main. Ai, ai, ai. Ada kalau masalah iko ni salah. Woi, senang, pampak dah nah. Balas sudah semen ko. Anak kamas terjeleho. Nah, tu anak titik rumah payah ninggalnyo. Ande, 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 tapawik ni ya. Payahnyo. Ang baa caritonyo, Zar? Woi, Mazar, den danga-danga yo ka bini si Liana. Datuak Parpatiah ngecek ka den. Antahlah, Pak. Ah, tunggu se lah katonyo. Si Liana tu ka jadi jodoh den jo bisuak tu. Antah kau licik caliak si Liana ndak jodoh, Masar. Antah awak langsung sabantuak lo, sabaleh duo baleh jo iduang kabau. Eh, jan sambarang mangecek, macuangang, Ton. Si Liana tu lah jodoh dari lahia jo den tu. Ndak ka bisa nyo bailak dari den tu doh. Sia urang kampuang nan bisa maambiak si Liana tu dari den, ndak ka ado doh. Deh, sabanta lai, den pabinian si Liana tu mah. Ndak ka bisa kan nyo mailak dari den tu doh. Ang karek talingo den ko, kalau ndak jadi den baralek so. Kareh dah, Mara. Nyampang ndak bajadi si Liana tu, aden nan mangarik talingo ang ko. Kareh angok yo panggak yo kawak, Jai. Belum tahu nyo, Li. Nampak eh kareh nyo kawak yo. Tananglah, Jai. Aden mandukung ang 100%. Kalau paralu, den dukung ang jo tanduk musajik bisuak. Marapi jo Singgalang, itu akan manyaksikan ang balek jo Liana bisuak. Caliaklah, jan sabuik den Anton Kuruk kalau ang ndak bisa jo Liana. Wak caliak bisuak dulunyo. Jadi, kuliah ndak dicaliak, Pak? Jadi. Oke. Deh, sabana payah maaja anak zaman kini ko. Caliaklah ko ha, disuruah baraja bamain-main, disuruah buek tugas, ndak ado nan batua si alah juo doh. Caliaklah si Cobi, si Jamil, si Aldi, karajonyo ndak ado nan batua doh. Ha, talabiah bana si Robi ko ha. Alah yang dibueknyo ko? Liana kayak gitu lo nyo. Liana? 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 Ndak badangan gue ngecek dari tadi doh. Bapak nek gue mangecek tadi badangan doh. Eh, sorry, sorry. Apo kecek Dira tadi? Dek, aduh. Samak bana tak lu nampak dia dari tadi. Iko, Kia. Panikahan Lia samo Dam Hazar ko. Hah? Baa? Ka manikah Liana lai? Onde, sold out kawan awak encik ko mah. Bisuak ko gue jadi dayangnyo deh. Ya. Deh, pasti rami urang baralek kalian bisuak ko nak. Secara kamanakan Datuak Sati jo Datuak Parpatiah nan ka baralek ha. Pasti kalian baralek gadang bisuak ko nak. Sakampuang yang ka datang. Oi. Oi, ludangan gue ngecek. Lia ndak mancintai Dam Hazar doh, Ra. Tu sia yang dicinta? Gitu se lu taruih mah. Entahlah, Ra. Ndak tahu Lia doh. Yo, Lia, Lena pulang lu, ka makan nasi lo ka sawah. Eh, tunggu dulu, Lena, sabar. Pulang dulu. Tunggu dulu, ayo. Yo. Aduh. Baa, Diak? Jatuah, Da. Tu baa? Sakik kaki saketek, Da. Eh, cubolah lu, kok lai bisa bajalan. Sudah, cubo tagak lu. Maaf yo, den ndak bisa manolongan lu, ko nampak di urang kampuang lain lu. Yolah, Da, bia awak pulang lu, Da. Iyo, hati-hati deh. Makasih yo, Da. Eh, Uda. Dari ma, Uda? Ndak ado, Uda baliak dari sawah tadi, pai manyilau lado. Oh, baa kaki Adiak tempo hari? Oh, lah sanang, Da. Tingga ngilu-ngilu saketek. Alhamdulillah lah. Namo Uda Arifin, kan? Namo awak Liana. Iyo lah, lah tahu nyo. Dari ma Uda tahu? Sia nan ndak tahu samo Liana, bungo desa di kampuang ko. Eh, Uda balabiah-labiah bana, eh. Eh, ternyato biko bungo desa kironyo mah. Sangko Uda kok iyo lemah lembut gemulai, kironyo lai asik juo. Liana biaso-biaso sajo, Da. Uda balabiahan bana, eh. Lai ado lah urang di rumah ko. Kalam se bantuaknyo. Dicubolah caliak dulu ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mamak, masuak, Mak. Yo. Assalamualaikum. Duduaklah dulu, Mak, bia lai ambiak aia. Yo, ndak usah lah, duduak se lah, Liana. Amak kama, Liana? Amak ka sawah, Mak. Sawah. Oh, ado ciek. Mamak danga dari Mak Sati, iyo si Mazhar alah mananyo Liana ka rumah. Iyo, Mak, tapi Lia alun iyo lai doh, Mak. Baa kok model itu? Bukannyo pajodohan Lia samo si Mazhar alah dari lahia? Mak, Liana nio urang yang bisa mambawok Liana ka jalan nan bana. Si Mazhar tu nyo parampok, pajudi, indak sumbayang, preman gadang lo lai tu. Mamak sapandapek jo Liana. Mungkin cuma mamak yang manantang pajodohan kalian pas baru lahia tu. Bukan barati salah, tapi manuruik mamak, talalu gegabah maambiak kaputusan model tu. Ya, antah lai ka iduik, antah ka indak pasal itu. Mamak mandoakan Lia mati. Ndak model itu mukasuik mamak doh. Talalu awam maambiak tindakan model itu. Ateh lo yang dijodohan samo si Mazhar. Urangnyo model itu lo kareh. Iyo, Mak. Rundianganlah matang-matang dulu, Mak. Jan sampai takaja maambiak kaputusan. Ha, kalau mamak iyo model itu yo. Kalau rancak, rancak dirundiang dulu. Ha, iyolah, mamak pulang dulu. Iyo, Mak. Iyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kira, ha. Kira samo dak Arifin. Siapo tibo-tibo nanyo tu? Ndak ado nanyo sih. Ah, gue curiga. Pasti ada udang di balik bakwan dikasih sos tiram, dicocol sambal obe, sayang. Oh, iya. Ndak pernah-pernah Liana mananyo cowok doh. Kini barunyo. Nah, iko gara-gara Dek Arifin mauriakan kaki Liana yo. Iko judulnyo Cinta Bersemi Pematang Sawah ko? Atau Aku Kejar Cinta Tukang Urut? Oh, si Kira ni. Alah, alah. Eh, Dek Arifin. Eh, iyo, Liana. Lai sumbayang Uda kironyo mah. Eh, lai lah nyo. Mentang-mentang Uda pernah ampia mambunuah urang, Liana sangko Uda ndak pernah sumbayang. Ndak itu maksud Liana doh, Da. Serius lah itu maksud Liana ngecek kayak itu doh. Bia model ko nah, tampang Uda lai tahu jo kewajibannyo. Uda lai pernah lo sekolah dulunyo. Iyo, Da, maaf Liana lah batanyo itu, Da. Mangalo Liana minta maaf gai, biaso se tu nyo. Oh iyo, soal Uda ampia pernah mambunuah urang tu, itu hanyo fitnah. Uda hanyo manyalamaikan diri waktu tu. Malahan, kalau Uda ndak malukoinyo jo pisau, angok Uda ko ka baranti barambuih. Tapi yang nampak dek urang pas Uda manggoresan pisau tu se nyo. Uda yang jadi sasaran. Sadolah urang maanggap Uda pambunuah. Hanyo dek gara-gara si Maleo urang tapandang, preman kampuang, dek dekingannyo banyak, makonyo urang dak picayo jo Uda. Sampai-sampai anak-anak ketek yang lewat manggalak-galakan Uda. Urang tu dak tahu yang bana. Liana jan dangan urang tu. Itu dak batua doh. Iyo, Da. Ha, baa tu senyum-senyum lo Liana, gai? Ndak ado baa doh, Da. Assalamualaikum warahmatullah. Liana. Kama Liana bisuak? Ndak ado kama doh, Da. Pai jalan-jalan lah. Kama sudah? Pai puta-puta Paniang se. Jadi ndak ado, Da. Lah jadi, jadi lah. Baru kira aku bilang. Liana pulang dulu, Da. Iya, dulu, deh. Dadah. Eh, calon bini Uda, wah. Liana pulang dulu, Da. Saja bana calon bini Uda pulang. Uda sumbayang. Sumbayang Isya sabiko tu. Sumbayang Uda lu, Liana ka pulang lu. Mandi ka Lubuak Mandalian, mandi ka Lubuak Mandalian, udang disangko tali-tali, udang disangko tali-tali. Mabuak untuang jo parasaian, mabuak untuang jo parasaian, patang disangko pagi hari, patang disangko pagi hari. Ondeh, ondeh, lah laruik sanjo. Ondeh, ondeh, lah laruik sanjo. Liana! Liana! Kalua kau! Ado apo, Mak? Masuaklah lu, Mak. Siko se lah den. Kamari lah kau. Manga, Mak? Masuaklah lu, Mak. Gadih macam a kau, dari ketek kau den didik, kini barani-barani kau mancoreng arang di muko den. Manga Liana, Mak? Kama kau sabanta ko jo si Arifin Langik tu? Dari ma Mamak tahu? Ado nan malaporan ka den. Iyolah maningkik parangai kau. Arifin urang elok tu, Mak. Sok tahu kau, ampia mati urang di tangannyo, kau kecek juo elok. Itu hanyo fitnah, Mak, dak batua itu doh. Ah, nan ka tantu di kau ni. Kau tu lah den jodohkan jo si Mazhar. Pai-pai jo kau jo si Arifin tu. Yo mambuek malu se kau di kampuang ampek den. Manga ko Tuan, manga Tuan heboh-heboh? Caliak anak kau ah, mancoreng namo baiak den. Manganyo Tuan? Barani-baraninyo pai jo si Arifin tu. Ado nan mangecekan ka den. Batanang, Tuan. Di ma den ka tanang? Buek malu se anak kau di kampuang ko. Nan kini, jan dakek-dakek kau jo si Arifin Langik tu lai, Liana. Den ka pai ka rumah Datuak Parpatiah lu, mampacapek panikahan kau jo si Mazhar. Jan macam-macam kau jo den. katuju sacapeknyo si Liana ko kito nikahkan, lapeh muko. Ndak lamo-lamo doh, Bibian makin maningkek nampak dek den. Manuruik ambo, yo, kito parundianglah basamo dulu elok-elok tu. Ndak amuah takaja mardeko tu. Ndak bisa doh, Tuan. Si Liana lah mancoreng arang di muko den. Asa Tuan tahu, dalam adaik limbago ampek buah nagari, aden jo Datuak Parpatiah tu urang paliang tapandang. Mangko ka maatur si Liana tu serak-serak langkah den. Dima kanyataan muko den beko? Ah, kito tanyolah ka si Liana dulu, satuju nyo ko indak. Inyo nan ka manjalani rumah tanggo tu, awak nan sabagai mamak ko, ayo manunjuak ajai. Kalau ado nyo salah, yo kito nan mambatuan. Indak baitu doh. Imbaulah si Liana dulu. Jadi, Mat! Iyo, Tuan. Ah, imbaulah si Liana tu kamari. Oh, iyo. Liana, kalualah, Nak. Mamak maimbau. Aponyo? Ah, duduak dulu. Ado apo, Tuan? Model ko ah, den lah mangecek jo Angku Datuak Parpatiah. Baliau satuju si Liana ko kito nikahkan lapeh minggu ko. Dak lamo-lamo doh. Parjodohan ko baru parsatujuan kito. Ah, kito tanyolah ka inyo dulu. Ah, jo ka ditanyo lai. Si Liana tu lah mancoreng arang di muko den. Nan kini sarancaknyo dipacapek se lah parnikahannyo jo si Mazar tu. Dak ka sio-sio lai mamiliahan calon untuaknyo doh. Kaluarga Angku Datuak Parpatiah tu kaluarga tapandang di kampuang. Itu pulo yang cocok untuak kaluarga awak ko. Mak, baru lahia iduik Liana lah mamak atur. Sado alahnyo lah Liana turuikan. Kini bia Liana yang manantuan baa iduik Liana. Lah pandai ka malawan den kini, samanjak di si Aripin tu. Liana ndak malawan doh, Mak. Liana nan ka manjalani iduik rumah tanggo bisuak. Liana nio imam nan bisa mambimbiang Liana dunia akhirat. Mangkonyo jo si Mazar tu, ndak ka sio-sio den manjodohan kalian doh. Jo si Aripin tu, ah, nan ka diko parambiak inyo. Tuan, jan manilai urang sabalah mato, Tuan. Bialah si Liana yang manantukan. Bapikialah dulu, Mar. Kalau jo si Aripin tu, ka sia anak si Liana ka babako isuak? Ayah jo mandehnyo indak ado, dunsanak padusi indak pulo ado. Iduik manumpang pulo jo eteknyo, indak malu kau tu? Samantaro induak bako paralu di dalam adaik tu. Jan induak bako nan Tuan sabuik di siko, anak Tuan sajo indak pandai babako kamari. Ah, kecek kau, aden pulo nan kau ajai. Tanang dulu, Tuak. Awak musyawarah kini, ndak modeko caronyo doh. Lah santiang gila kini, lah pandai malawan den. Ndak pandai bana kalian maragui den dari rumah ko nampak kini. Ah, nan lagi si Aripin, sampai modeko na kalian. Terserah mamak lah. Ah, jadi alah. Liana tu cerdas, pamikirannyo luas. A nan nyo kecekan tu batua juo. Nan alai nak mau tahu, pokoknyo parkawinan ko tetap den laksanakan. Pernikahan Liana saminggu lai, Uda. Apo yang harus Uda lakukan? Uda ndak punyo kuaso untuak malawan kaluarga Liana jo Masar doh. Uda hanyo urang randahan di kampuang ko. Status sosial jo darajat dak baguno bagi Liana doh, Da. Akhlak jo akidah yang Liana butuhkannyo. Dari ketek, Liana ndak suko dijodohkan samo si Mahzar tu doh. Ndak ado yang bisa awak lakukan salain manarimo kahandak ko doh, Diak. Iyo, rasonyo Liana lari dari kahidupan ko, Da. Ndak, Diak. Liana harus bisa. Pernikahan ko ndak cuma untuak duo urang, tapi manyatukan duo kaluarga. Apo lai kaluarga datuak-datuak tapandang. Bialah cinto ko Uda kubua dalam-dalam, sahinggo tak surang pun yang bisa maambiak Liana dari hati Uda. Demi langik jo bumi, disaksikan Gunuang Marapi jo Singgalang, cinto Liana hanyo tapauik untuak Uda. Ndak ado nan bisa mangalahkan cinto Liana ka Uda doh. Sampai kapan pun, Liana ndak pernah nio nikah samo si Mahzar tu doh. Liana, jan mangecek mode tu. Pajodohan ko sampai kapan pun ndak ka bisa Liana tolak doh. Jan sampai baok-baok Marapi jo Singgalang. Cabuik kato-kato Liana baliak. Bialah, Da. Itu nan Liana rasokan, nan itu nan bana. Lapangkan hati adiak, lupokan cinto kito. Apo jalan yang ka ambo ambiak lai ko? Kok memang Liana bukan jodoh ambo, hilangkanlah raso yang ado di dalam hati ko. Kok alam nan indak maizinkan kami basatu, eloklah ambo pai jauah dari Liana jo kampuang ko. Manga kau? Caliak tu ah, Syarifin tu ndak? Mago, ndak ado nampak den tu ah. Itu ah. Kau ni nampak dek kau? Balong tu pasangan sini tu balong tu. Aku iyo turuik jo situ lah. Woi, manga kau? Sudah maningkek parangai ang yo. Den bia ang makin manjadi ang nampak e den. Manga awak dah? Apo masalah ang kini ko? Manga awak, manga awak e kecek ang lai. Patang ang baok si Liana pai malala nak. Angek talingo den ko tadanga di kampuang ko dek ang. Is. Ini dah. Ang biaso baca ko lah. Yang. Jar! Jai! Jai! Lapangan ko, Jai. Ado sabuikan kang. Jan ang gaduah-gaduah jo si Liana tu lai. Iko akibaiknyo dek ang manggaduah-gaduah si Liana. Liana! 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 Darifin, Liana! Darifin! Inyo ditangani urang! Sia mananganinyo? Tuh, Damazan, Damazan manangani! Damazan tu lo baliak, nyo turuiknyo. Barani Uda manyakiti Arifin. Macam tu barani Uda. Iko salah satu alasan Liana ndak pernah punyo raso ka Uda. Uda ndak mau tahu doh. Pernikahan awak tu tingga baituang ari lai. Ambo ndak pernah setuju jo perjodohan awak ko doh. Apo lai pernikahan. Sia nan ka tahan samo urang model Uda? Solat ndak pernah, karajo barampok se. Ndak, urang model Uda nan ka jadi imam ambo doh. Alun nan jadi laki, lah barani ang nampak kamanakan den. Maaf, Mak, maaf, Mak. Tak sengajo ambo, Mak. Bapikia dulu, Kak. Jan pakai emosi se. Awak laki-laki. Maaf ambo, Mak. Maafkan ambo, Mak. Si Arifin ampia mati pulo di tangan ang. Masalahnyo jo ang dulu. Den tahu waang pulo pakaronyo. Malah kalian nan mambunuah, malah inyo nan kalian tuduah. Kalau bukan Marapi jo Singgalang nan marestui hubungan kalian, ambo dak ka marestui waang jadi laki si Liana tu. Pulang. Bah, Bazar, takana dang marik talingo ang. Aniang muncuang ang malio. Tu lah sombongnyo di urang. Mati lang. Barani-baraninyo si Mazan manampa kamanakan den. Alun jadi lakinyo lai doh. Lah model itu parangainyo. Ndak picayo den. Buliah tanyo ka si Liana. Yo, Liana yo. Indak picayo den. Ndak ka mungkin saburuak itu parangai si Mazan doh. Baa ka baa alun parnikahan ko indak bisa kito batalkan doh. Bisa mancoreng ngaran di muko den. Status sosial jo darajaik ndak ado gunonyo. Ndak bisa. Asa kalian tahu, ah, datuak kalian sabananyo nan di ateh rumah ko. Aden di Datuak Parpatiah tu, alah ka lurah samo manurun, lah ka bukik samo mandaki. Dima den matan muko den, kalau sampai parnikahan ko indak jadi? Malu sabalik kampuang nan ka den tangguang. Ndak kito nan ka malu doh. Inyo nan malu. Inyo nan samena-mena ka kamanakan kito. Manga kito nan malu? Ndak bisa doh. Ndak bisa baitu doh. Kalian di ateh rumah ko, a bana lah nan ka tantu di kalian. Baa ka baa nyo parnikahan ko ndak bisa kito batalkan doh. Den ndak mau tahu lai doh. Parnikahan ko harus lanjuik. Ambo tahu. Datuak cuma maharokan pitih Datuak Parpatiah, kalau urang ko jadi. Sawah Datuak Parpatiah nan laweh tu, ka diagiahnyo ka Mazar samo Liana, kalau urang ko jadi. Ndak dek harato ko kamanakan kito, kito tarumian ka parangai Mazar madeko doh. Tuan, pajodohan si Liana ko indak hanyo tapauik jo restu kito sajo, tapi Marapi jo Singgalang ikuik sarato dalam pajodohan ko. Jadi, indak bisa rasonyo parnikahan ko kito hantikan bagitu sajo, Tuan. Cubo ingek, Tuan, katiko etongan ko baru kito mulai, alam nan sadang guncah, badai, abu lahar dari Marapi sadang manimpo kito. Tapi saat itu, sadolahnyo tanang. Kilek jo patuih pun baranti baparang. Jadi, raso ambo, hubungan iko, panikahan ko, ndak hanyo restu kito, tapi alam ikuik restu jo panikahan ko. Batua. Batua, Mar. Baa ka baanyo panikahan anak urang ko ndak bisa diparatian. Den ndak mau tahu lai doh. Nan aden iyo ka pai lai. Ampun, kamanakan den. Ampun. Aden lo nan kecek-kecek ambo itu. Padahal kok ka jadi si Liana si Masar bisuak, anyo jo nan ka sanang je tu. Aden nan dikeceknyo maruan tanah Datuak Parpatiah. Ampun den. Bisuak kalau lah jadi manikah si Liana jo si Masar, anyo nan ka nyelemen tanah dulu. Eh, Uda Mazar, manga duduak di siko? Eh, Sakira, dak ado doh, ko Uda lagi duduak-duduak caliak pamandangan, nah. Ah, Kira tahu. Pasti gara-gara masalah samo Liana, kan? Dak baitu doh, duduaklah Sakira siko lo. Mungkin Liana tu ndak jodoh Uda doh. Liana tu elok budi, samantaro Uda pareman gadang, pampok, pajudi, sangar lo lah itu. Jadi Sakira maino Uda sini ko? Eh, indak, indak, Uda. Ubahlah parangai Uda lai. Parangai Uda tu ndak elok doh. Kalau Uda marubah parangai, mana tahu dapek jodoh yang elok. Oh, Sakira lai urang elok kan? Oh, kalau Sakira pasti urang eloknyo. Emang ado Uda nampak Sakira, Jek? Kalau model itu, Sakira salah samo Uda lai. Eh, Kira pai lu, Da, takajua. Sakira! Tunggu lu. Jadi baa? Eloklah Uda pai dari kampuang ko. Jago diri Liana elok-elok. Tetaplah jadi kabanggaan urang di kampuang. Ndak harus model iko caro kito bapisah, Da. Mungkin ado beberapa hal buruak bagi kito, namun bagi kabanyakan urang sangaiklah elok. Walaupun Uda ndak ado di kampuang ko, Liana tetap bisa manikah jo si Mahzar dengan hati tanang. Pun indak Uda di kampuang ko, hati Liana ndak ka tanang manikah jo si Mahzar tu. Dari lahia, Liana lah dijodohkan. Bahkan, Marapi jo Singgalang manjago karajaan kalian. Ndak ka mungkin itu ka Uda hancuakan. Dan ndak samudah itu ka Uda hancuakan. Sabalum manganal Uda, Liana alah labiah dulu dakek samo si Mahzar. Kini, jalani iduik Liana layaknyo sabalum manganal Uda. Rilakan cinto kito. Maafkan Liana, Da. Doakan Uda di rantau urang. Uda pai dulu, dih. Tek, ambo bisuak ka maninggakan Etek jo kampuang ko. Rilakan ambo bajalan. Hanyo jo doa Etek iriangi langkah kaki manuju nagari subarang. Kok di kampuang ko, awak urang ndak punyo. Ndak ado tampek batenggang. Asuang fitanah timpo batimpo. Nan gadang bakuaso, nan ketek dikuasokan. Jarang padi nan gadang dipasumaian. Diasak, disiangi, bahujan, bapaneh, di situ mangko manjadi. Dangakan elok-elok, Nak. Elok-elok anak di rantau, lauik sati, rimbo batuah. Hubungan jo Allah dipaarek, nan limo wakatu usahlah lupo. Parapek pulo sasamo insani. Pandai-pandai anak bagaua, usah ditopang hati nan gadang. Rantangkan tali untuak ka tungkek, nak. Tagaklah nak di nan data, tagak di adat jo aturan. Badirilah anak di nan bana, mungkin jo patuik ka ukuran. Lena. Apo lai? Maafan Uda, Lena. Lah dimaafan jo. Kok iyo lah Lena maafan Uda, eloklah kito baliak. Ubah diri Uda, ubah parangai Uda. Preman kampuang, pajudi, bakoa, ndak baguno di mato padusi doh. Tapi, Lena. Lena pulang lu, Da. Lena. Kalau iyo kito lah sapakaik, kito carilah hari elok lai. Ah, nan kami iyo tasarah di Datuak. Bilo pun Datuak kecekan kami siap. Ah, baa tu, Tuak? Ah, yo, kito ambiak sajo ari nan baiak. Sabanta lai alah masuak bulan Rajab. Iyo, iyo. Di bulan tu, si Mar alah sudah pulo manyabik padi. Ah, baa nyo di bulan itu se kito ambiak ari baiaknyo. Ah, cak mano tu? Kalau lah baitu kato Datuak, ambo sapakaik sajo. Ah, baa Tuan? Ah, cak mano? Sip. Dek takana di Liana maso awak sakolah dulu. Dima Uda manjadi tampek mangadu untuak Liana. Sampai-sampai, siapo pun urang dak ado nan barani manggaduah Liana. Samanjak Liana kehilangan Tin, di situlah Liana mangenal yang namonyo cinta, yang dak pernah Uda dapek salamo ko. Uda tahu sabarapo sakiknyo parpisahan kalian ko. Tapi labiah sakik pulo bagi Uda mancaliak Liana nan salamo ko Uda cintoi, Uda sayangi jo sapanuah ati. Tapi Liana malah galak manih jo urang lain. Maafkan Liana, Uda. Kini Uda bajanji ka diri Uda manjadi urang nan labiah elok. Panyampang pajodohan awak ko dilanjuikan, Uda akan jadi imam untuak Liana, dan manjago Liana sapanuah ati Uda, dunia dan akhirat. Uda sayang ka Liana, bukan sabateh pajodohan kito nan alah dijodohkan dari lahia. Tapi Uda picayo, Liana urang yang tapek untuak marubah laki-laki kurang aja sarupo Uda ko, ka manjadi urang yang labiah elok. Sakareh apo pun Liana manjawab, tetap sajo bukan basamo. Mungkin, batua kecek urang gaek kito, kalau pajodohan kito ko direstui oleh Marapi sandiri. Mungkin, iko lah manjadi takdir kito untuak basamo. Liana akan mancubo mancintai Uda. Basiram bungo lado, mandi basiram bungo. Cinto hanyo sabateh raso. Lah takdir bagi kami untuak bapisah. Kok bukik indak dapek kami daki. Kok lauik indak dapek kami subarangi. Walau kini hati mambarontak, tapi raga ndak dapek manolak. Kini jo barek hati ambo tarimo pajodohan ko. Untuak saliang mangabek tangan, manjalani takdir nan alah tajadi. Marapi jo Singgalang manjadi saksi pajodohan kami baduo. Lai ditimbo banda padang, lai